Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi aparimusaykichis kay takiy runa Andy Flores nisqata, pay takirenqa musyay o yachaspa, chayta uyarisun qhawarisun. Chantapis mañaykichisman qankunata k'askarimunaykichista, qhepakunaykichista, imarayku kay takiy uyarisun kusurikusun sonqonchispi. Chantapis kay takiy uyarisun imarayku kay qhelqesqa Neils, 8311 nisqa mañarimun kay takiy runata uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis pay nerqa kay takiy runa kasqanta kay llaqta Santa Cruz kay Bolivia suyumanta. Chayraykus noqa mañariyman runa masisniyta qhelqarimunankuta tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta imarayku. Pichus tinkonqa kay videowan yachanqa pichus kay takiy runa chayman hina astawan takiyninta paypata mask'arimunqanku uyarinankupaj. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo a la artista Andy Flores. Ella nos va a interpretar la canción Intiao. En español es Intuición y en quechua Musyay o Yachaspa. No sé si he pronunciado bien en portugués, pero esta canción es en portugués. Esta canción también vamos a escuchar a petición de la suscriptora o suscriptor Nils, 8311. También me comentó el suscriptor que esta artista es de Santa Cruz, Bolivia, por lo cual pido a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y así tenga ganas de escuchar más a esta artista y buscar más de sus vídeos musicales. Sin más que decir, como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis, uyarispa, qhawarispa, imachus rich'arisonqachis kay takiy, chayman hina qhelqarimuychis kunan uyarina kay takiyta. Escuchemos, prestemos atención. Era só pra matar a vontade. Eu fui dar intimidade. Quem se ferrou? Claro que fui eu. Apaixonei no beijo que ele deu. O pior é que eu sabia que eu era mais uma foto nessa galeria. Quem se ferrou? Claro que fui eu. E olha no que deu. Essa é a vida esfregando na minha cara o que a minha intuição avisou. Olha aí eu sofrendo de amor. Olha aí eu sofrendo de amor. ¡Guau! Bonita melodía. Una voz que me gusta porque ha hecho que me mueva el cuerpo. Intuición. En la vida podemos intuir muchas cosas. Y en el amor también. Porque muchas veces intuimos que no nos va a ir bien, pero nos dejamos llevar por el deseo. Y a veces no lo hacemos porque realmente queremos, sino por el simple deseo de satisfacer a alguien o satisfacer uno personalmente lo hace, ¿no? En la intimidad. Porque aquí la artista expresa, ¿no? Que por, ¿cómo se puede decir? Por un beso ella se enamoró, se entregó, y quien salió perdiendo fue ella. Y en esta vida muchas personas hacen lo mismo. Aún sabiendo que les va a ir mal, se entregan por amor. ¿Y qué podemos hacer? Empezar a controlar el deseo, Dejarnos llevar por los sentimientos, tenemos que ser un poquito más racionales. ¿Ustedes qué opinan? Noqa nini llaqtamasis kay takiy ancha sumaq noqatu surpasarqaniña kaypi hina kuyukuspa chantapis kunkanman rimasqan ancha sumaq takiypi sumallaqtaq chayman hina noqa nini kay khuyakuypi ancha ch'ampayuq paynin musphaypi yacharqaniña nin yacharqaniña imachus kasqan kanman karqa kay munakuy. Imaynatachus much'awarqa chayraykus noqa munakurqani chay runata chayraykus noqa paywan kani nin. Yachaspa pay, yachaspa imaynachus kanan kanman, chayman hina pay ukhunta qon chay runaman o warmiman. Chayraykus noqa nini kay kawsaypi ichapis noqanchis astawan kay umanchispi t'ukurisunman. Amataq kay sunqunchista anchata kasunachu. Imarayku kasunchis chay kay hina warmi much'asqanrayku payqa uqllachikamun. Chayman hina pitaq chinkachin sumaq kawsayninta, sumaq warmi kasqanta payllataq, Chayrayku qankuna yachanaykichis tiyan imaynachus munay kanan tiyan. Qankuna sunquykichistachu kasunkichisman o umaykichispichu t'ukurinkichisman. Chayta nimuychis. Chantapis qankuna mañaykichisman qhawarinaykichista kay canal chay chhika videos karisan qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq. Qallarikusqanmanta hasta tukukunankama qhawarinchis. Chayman hina munani nispa qamuychis qhelqarimuychis chanta apachiychis tukuy laya redes sociales chaywanqa yanapawankichis. Gente, como siempre, les invito a que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos y también vean los vídeos de principio a fin. Den me gusta, comenten y compartan con todas sus redes sociales, así me apoyan. Vamos a continuar. Essa é a vida esfregando na minha cara o que a minha intuição avisou. Nessa porra não existe amor. É ficar solteira ou aguentar o chororô. ¿Cuántos de ustedes prefieren quedarse solteros que llorar? Porque eso es lo que dice, ¿no? La canción. No es que entienda bien el portugués, pero algo así. Así que ustedes comenten. Y también comenten de qué parte de este mundo me están viendo. Qankunapis llaqtamasi sapallaykichis qhipakuy munankichis o waqaytachu munankichis. Imarayku chayta nimun kay takiy runa chayman hina qillqarimuychis chantapis ima llaqtamantachus qhawarimushawankichis chaytapis nimuychis. Kunan uyarinallapuni kusirikuna kay hina takiywan. Era só pra matar a vontade. E eu fui dar intimidade. Quem se ferrou? Claro que fui eu. Apaixonei no beijo que ele deu. O pior é que eu sabia que eu era mais uma foto nessa galeria. Quem se ferrou? Claro que fui eu. E olha no que deu. Essa ¿Quién de ustedes hacen una colección? Porque ella dice, fui una foto en su galería, una más, una foto más en su galería. Muchas de las personas en la actualidad coleccionan, ¿no? Es como decir, los hombres mayormente, no, hombres y mujeres diré, que coleccionan, con este estado, con este estado, sin importar los sentimientos verdaderos de las demás personas que han estado con esa persona. Yo creo que no debería ser así. Pero si ustedes en algún momento de su vida intuyen de que esa persona no es lo correcto, por mucho que estén enamorados, no hagan nada de lo que se puedan arrepentir, porque los que van a salir lastimados serán ustedes. Para ellos es como un juego, porque no tienen valores, no tienen principios. Eso es lo que la mayoría de la gente está olvidando. Así es que también quiero pedirles que me apoyen, ¿no? Que me apoyen comentando, dando like. Y también les dejo Un link de PayPal para aquellas personas que quieran hacer donaciones, para que siga creciendo este canal orgánicamente. Así vamos a ir creciendo. Qankunapis llaqtaman yuyarisawankichis nin. Noqa karqani uj llimp'illa kawsayninpi nin. Imarayku wakin runasqa kay ninku kay warmiman kani kaywan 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 qharispis warmipis nillantaq kay qhariwan hina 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 karqani. Chay warmispaq manaña sumaq kawsay kanqachu ni chay qharispaqpis. Imarayku paykuna mana t'ukunkuchu imaynatachus chay wak qhari o chay wak warmi munakorqa payta. Mana chaypi t'ukurinkuchu. Imarayku llawarayllusninkupi manaña yachachinkuchu sumaq kawsayta, ni hark'arikuyta, ni warmita, ni qharita. Paykunaqa pujllaymanpis hina munakuywan pujllanku. Qankuna yachaspaqa, qankuna t'ukurispa, yachaspa, mujyaspa tukuy chaytaqa, ama imatapis ruwaychischu. Maskhatapis munakuychis runata, ama chayta ruwaychischu. Chantapis niykichis qankuna yanapanawaykichispaqqa, saqesqa k'aytuta hina PayPalmanta munasqaykichis churamuychis. Astawan yanapanawaykichispaq chantapis munani nispa qomuychis, qhelqarimuychis, chaywanqa yanapawankichis astawan wiñananpaq kay canal. Kunan uyarina imapichus tukukunqa. Olha aí eu sofrendo de amor. Olha aí eu sofrendo de amor. Essa é a vida esfregando na minha cara o que a minha intuição avisou. Nessa porra não existe amor. É ficar solteira ou aguentar o chororô. Cês pediram? Então toma. Andy Flores. ¿Quiénes quieren quedarse solteros y no llorar? ¿O prefieren llorar, estar casados? ¿O simplemente entenderse y compartir el buen amor con respeto, con principios? De esa forma se mantienen las familias. Hace siglos que ya se ha ido perdiendo los valores, por eso hoy en día que la familia está tan destrozada y los hijos han ido emulando eso, y es por eso que hoy en día no existe un buen amor más que los cuernos, los engaños y todas esas cosas que hoy en día abundan. Como siempre voy a dejar el link de Andy para que ustedes visiten su canal, para que vayan a comentar, a suscribirse, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. De esa forma seguimos apoyando a los artistas. Eso es lo que yo hago. Espero que ustedes lo hagan, espero que visiten y así vamos a seguir creciendo. También quiero enviar un gran saludo para todas aquellas personas que ya forman parte de este canal, para todas aquellas personas que van integrándose a este canal, para todas aquellas personas que me mandan mensajitos. Cuando yo respondo un mensaje, sus nombres les pongo en la caja de comentarios, ¿sí? Ahí, para que ellos vean que yo les tomo en cuenta, a todos los que voy respondiendo y a todos ustedes también que forman parte de este canal. Vamos a seguir escuchando. Qankunapis llaqtamasis uyarisawankichis, ¿sí? Paynin, sapallaykichu qhipakuy munanki, waqay munankichu, o sapallaykichu kay kawsaypi kawsakunki chayqa kikillantataq waqanki. Sawarakunki chayqa kikillantataq waqanki. Imaynatachus kay sumaq munakuy kanman, qankuna rimarikuspa, hark'arikuspas, chayman hina sumaq kawsay tarinkichis. Imarayku unayña mana sumaq kawsay kanchu, imarayku yawarayunchispi chinkachinchis chayta. Chayraykus wawasninchis imatachus qhawasqanta ruwanku, kunankama chayllatapuni ruwanku, mana munakunkuñachu, pujllayllataña munanku. Chayraykus manaña kanchu sumaq sawarakuy, ni sumaq ayllu, ni nima. Wajinaman tukuchina tiyan, watimanta hark'ariyta, wiñachina tiyan, mirachina tiyan sumaq munayta. Chantapis nini kay canalmanta saqesaq k'aytuta hina qankuna rinaykichispaq canal ninman kay Andy Flores nisqamanta qhelqarikamuychis, chaskimuychis, munani nispa qomuychis, tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, Chayman jina yanapasun. Chayta noqa ruwani, chaytataj mañaykichis qankuna ruwanaykichispaj. Kunan chantapis apachimunani uj jatun napaykunata tukuy pichus kay canalpi qhepakun, tukuy pichus kay canalpi qhelqesqa, tukuy pichus rejsimusawan, tukuy pichus chaskis apachimuwan mañamunku takiy runa, chaykunapaj qankunapaj apachimuykichis uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita, jinallatataj allin p'unchay kachun. Kunan tukuchina qhawarisun, waj videopi tinkurisun. Ahí se acabó. Buena canción. Así es que nos vemos en otro vídeo, gente.